Parce qu'au fond, elle n'y peut rien, si son cœur est dans sa main. Son cœur qui glue de bave et de sang dans sa main. Elle le regarde, ce cœur, et se dit « Ce cœur est à moi ?» Oui, c'est son cœur à elle. Elle a planté ses doigts dans sa chair, ouvert sa cage thoracique. Elle a attrapé le muscle battant. Elle l'a arraché d'un coup sec. Un silence franc s'est fait tant la douleur était vive. Le cœur, dans le creux de sa main, a l'air de s'amoindrir à mesure qu'elle le détaille, ce cœur, qu'elle le dévisage, ce cœur, qu'elle l'examine comme personne ne l'a jamais fait avant. Puisque personne n'arrache son propre cœur comme ça, en pleine société, à l'heure où tout le monde est de sortie. Il commence à tiédir et elle ne veut pas avoir l'impression de tenir un fœtus mort dans sa paume. Ça, elle ne le supporterait pas. Ce serait trop dur. Un être mort, les yeux fermés, ce serait trop dur. Alors elle se dit qu'il est temps. Elle le regarde une dernière fois et prononce pour elle-même une dernière fois. Elle ferme les yeux, approche le cœur de son visage et le pose contre ses lèvres, comme si sa course au cœur s'arrêtait ici, contre ses lèvres. Mais elle ne l'étend pas, ses lèvres. C'est simplement un contact nécessaire. Peut-être qu'elle le fait sans le vouloir. Peut-être qu'elle le fait pour faire comme si. Elle n'essuie pas la matière qui brise sur sa bouche désormais, sous le soleil éreintant. Elle a du brillant aux lèvres, cette petite, un passant dit. Il ne sait pas que c'est le brillant de son cœur. Sur la poubelle, un goéland se pose. Il ouvre les ailes comme pour l'accueillir en son sein. Dans le creux de sa main, le muscle ne bat presque plus. Alors elle referme les doigts, trace la trajectoire, s'élance et jette le cœur. Le cœur rebondit contre le ventre du goéland et tombe au milieu de la merde qui garnit la poubelle. Ce cœur qui n'appartient plus à personne. Ce cœur qui, comme toute cette merde, va retrouver l'indifférence et la puanteur. Elle reste un moment devant la poubelle, mais de là où elle est, elle ne peut plus voir son cœur. Elle passe sa langue sur ses lèvres, elle goûte la bave et le sang. Puis elle dit « Il est temps que je me casse ». Alors, délestée de son cœur, elle reprend son chemin et rentre chez elle.